Hello juri ko, welcome to ando nama video. Soben ko ge johar ge. Ando soben ko chilke mena pe kaji pe? Asa tena soben ge bani ge mena pe. Ando anyo pe lel dai tena anyo bani ge mena. Ando inin din ke baad mid chandu pore ina bu chikeya ando video ko ka bu post hoy tena chi ka bu upload hoy tena. Te juri hon ko mena tena chi video china re YouTube re kam upload hoy tena, ando Insta re min ka kam post hoy tena. Kaji pe channel jodi nama ge beta kam channel ko subscribe te, ando video mena bu like te, ando video nel ke chilke pe ada tena comment ke te jorur kaji pe, ando nen video muchad jong nel pe, ando ente pe kaji pe. Ente juri ko, ina anya video ka huju re reason do nina tana chi anya video re view ka seno tana. Inka video re view ka seno tana. Ina mente YouTube re upload oñ bon tara, ando Insta re video upload oñ post. YouTube re reason do nina tana chi YouTube anya dile rapu ke leka. Mendo hapanum inka bage tum do imin chilke kosto ada ba. Inka ge nen YouTube re jodi am video upload ke te jodi view ka huju, enden 80 badi bu menka mon re kosto ada ba. Am mendo nela pe. Ape jodi creator pe baine chi, mendo YouTube creator pe baine cha, endo imin asan do ka ge, chi imin sojo do ka. Video shoot hoy me, ando editing me, ina lage imin somoy dorkara, ina lage time dorkara. Entere jodi am imin gari video editing ya, ghonta, 2 ghonta, 3 ghonta, kom se kom apna time ol ke te video editing ya, ando video shoot em senoa. Ente jodi ama channel jodi view ka huju, chi ama video re view ka huju, like comment ka huju, tarting kaji tene yar, mendo creator bai kete lele pe, muskil ka ada ba. Sarte kaji chi mendo creator bai ente imin asan ka. Ente juri ko, mendo ape pe kaji te kina chi video china re kam upload hoy tene. Ya, ina mente ge anya reason do nina tana. Endo video re view ka seno tana ina mente. Kom se kom mendo video re chi 100, mendo 100 beta oka view. Endo anya mon juka rasa ada ba, motivate ge adaya. Chi ondo jodi view ka sene endo demotivate ge adaya tana. Ando ape man ko comment ho kape comment e tena. Ando jetiki aña video leltan ko soben ho ko añ juka ayar pa seno lagid support emañ pe. Ando ape man ko motamat nen video comment eme pe. Ape pe kaji dine je video upload em, ando am ayar pam seno. Mendo ape man ko borsa, to jetiki phone kete pe kaji inte kena chi am video upload em, ando am na ka video ayar pa, mendo ape man ko kaji ayum kete na, ando misi te video iñ bai ure tena. Mendo ape man ko support iñ pe, ando pyar emañ pe, apia pyar ando support emañ pe, endo añ ayar pa seno, ape man ko support jodi bano endo añ tare ayar, endo jitna bhi aña YouTube channel leltan ko soben ko ge, endo video content daily bu baiye, endo daily bai tia mood do mina, mendo china chikiya. Ape man ko support kape eme tena cha view ka seno tena, ina mente añ demotivate te añ video kañ bai tena. Endo jodi ape man ko jodi mendo video re jodi 100, 50 seno do view, endo añ juka rasa kañ ataya. Jodi imino ka seno to 20, 30 imi rege atka tena, chinam chikiya. Endo ape man ko support emañ pe, ando china kage, endo soben ho ko ge nen video na share pe na. Jete pige phone re te kaji inte kena video bai, video bai, endo ape man ko kaji pe tena. Soben ho ko nen video ape man ko judi ko ta are share ta pe, endo video baiye soben din, ando video bai lagid time dorkara, ando año party chi duty seno tena, endo day duty re do kañ bai dei video, inka night duty re do video bai dei. Now night duty kinañ, night duty. Ya na time ayub 4ta, ya 5ta baen ge, endo singiñ giti ina, but kañ japid ena, mi singiñ meda kada sing do. Endo kañ japid ena do, mi singiñ meda kad ge, ei na 4ta baen, endo nipa video na video shoot. Nipa filhal dai tene ne. Endo 12 liñ udu na, 12 teni mendo do seno ure na. Ando na do reels bai kete ni seno. Nipa filhal dai tene stand ne. Endo video nel kete chilke pa ada kida comment kete kaji pe. Channel jodi na jong kape subscribe te, subscribe te pe, ando video mende like te pe. Ando video nel kete chilke pa ada kida jorur kaji pe na. Endo tisinga video ntar ge muchada tana. Tab tak bye.